Felis anochi, bon bini den otro episodio di Na Cas cu Edjean. Awe riba un dia un tiki inusual, pasobra normal nos programa ta riba djaluna y djaranson, pero awe ta djaweps. Nos a warda e henter e tormenta aki pasa bay pa asina nos por a tog purba haci un programa prome cu siman caba y pasobra nos ta na caminda pa djasabra awo dia dos di juli den Cage Nightclub E e back to the sixties and seventies, e back den tempo aki ku un grupo grandi riba nos isla ta enkantá ora ku tin e tipo di eventonan aki pasobra ta un públiko ku ta un públiko manera nan ta yama un públiko hopi dushi ku ta disfrutá di bon músika, un públiko ku ta ku ta disfrutá di e ambiente pero tambe di e otronan ku ta ei presente durante E tipo di eventonan aki, un públiko ku ta komportá su mes, un públiko ku ta pasa bon pa oranan largu i un públiko ku ta bin rekordá, disfrutá i baila di bon músika di di e époka di sesenta i setenta. Ami mes tin hopi aña ku mi no a eksperensiá un fiesta asina di di serka. Mi ta kòrda den pasado nos a hasi algun di e back to the sixties and seventies nan aki, e tempo ei den City One nos a hasi uno den mi ta kòrda Centro di Bario Brasil, nos a nos a traha cu varios di e gruponan musical aki, incluyendo algun di di exterior, manera awe den feliz memoria Henry Steven, Los Impala, Rudy Marquez, y asina mi por sigui menciona y berdad tabata tremendo experiencianan. Dus hopi contento cu djasabra awo nos ta bay experiencia esaki den Cage Cage Night Club. P'esnan cu ta puntrando unda e ta keda, e ta keda den King Plaza Mall, Riba Sasakiweg, net banda di Star Karaoke, einan bo ta haya Cage Nightclub, un lugar hopi nice, un lugar hopi cozy, un nightclub cu tin varios evento caba cu a tuma lugar den e nightclub aki. Dus obvio cu bo mester mas informacion, manda nos un mensahe, 35 florin so pa entrada, pa bo por disfruta di e tremendo musica presenta pa e banda Back on Track di nos amigo Ito Stamper. Y papiano di Ito Stamper awe, e ta nos invitado Den na cas cu Edjean pa nos bay combersa di e tremendo epoca di añanan 60, 70, 70, pero pa nos combersa cune tambe di su propio carera musical, un musico cu awor aki ta celebrando 58 aña como musico, un bida largo di presentacionnan continuo, nunca el a stop di toca, y pa tur esnan cu ta fanatico di e musica di e temponan aki sigur mi ta mi ta convenci cu boso ta bay disfruta di e programa di awe. Prome cu nos bay conversa cu Ito, prome cu mi introducié, un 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 par di detaye mas di e fiesta cu tin djasabra awo. No bay niun caminda, den un par di secondo nos ta bek. Ban rekordá e dushi tempu ku gasolin ainda tabata pagabel. Den Cage Nightclub ku e tremendo músika i ambiente di e époka di sesenta i setenta. Djasabra dia dos di yüli ku e banda mas groovy di momento, Back on Track! Entrada solamente 35 florin, obtenibel komunikando na 569 5442. Back to the sixties and seventies, bin baila, canta, recorda y disfruta di otro tremendo fiesta back den tempo dia dos di juli den Cage Nightclub cu Back on Track Band. Cuanto tabata costa gasolin den añanan sesenta y setenta trobe? Bin conta mi! Cinco seis nuebe cinco cuatro cuatro dos t'e number. Reserva bo carchi y nos ta topa den Back to the Sixties and Seventies den Cage Nightclub. 35 please. Back den tempo cu banda Back on Track di nos amigo Ito Stamper. Jacinto Leonardo Stamper. Ito, con ta Ito? Con bai Jen, con bai televidentes nan. Hopi danki pa acepta invitacion. Ta un placer man. Nos a, nos a purba haci algo pa ayera djaranson, Ja, pero tempo no a duna. no a duna y pero mi ta contento cu Ito t'ey pa nos conversa, obvio haci un tiki promocion pa djasabe, pero mas bien conversa riba Ito su carera musical cu Ta impresionante por cierto. Y y still going strong. Cu Dios a poder pa sigui mas ta dies aña mas. Disculpa, tur cos ta bon? Salud ta bon? Tur cos ta bon. Tocando frecuentemente? Train hopi. Si. Sali hopi, dis train na cas, hopi letra pa siña. Pa mi ta semper un, honestamente un honor y placer di por conversa cu musiconan cu tin un carera asina largo y impresionante den e mundo musical. Specialmente musiconan manera Ito cu no a stop nunca. Cu desde cu e carera a cuminsa a toca, a experiencia asina hopi cos. Kico ta, kico ta e, si mi, si mi bisa Ito, Resumí e 58 añanan aki den músika, den farándula, ku un palabra. Ki palabra Ito lo duna e 58 añanan aki den músika? Bib'é, gosa di tur loke bo hasi, e bonnan, e malnan. I ta asina Ito a eksperensi'é tambe. Awor, e e karera musikal aki, si nos bai bèk na na tempu ku el a kuminsá, Ito Ito a nase na Aruba? Sí. Den kua distrikto? Na Zeewijk, aña 48. Aña 48. Ok. Dus Ito tin. 54, 74 aña. 74 aña. Ki ki luna Ito ta? 6 november. Ah, 73. Pero ame te ame te ame te kante otro manera, right? Ame te konte ora bo nase bo tin un aña. Bo tin ku biba 366 dia pa bo tin un aña. Pa bo tin un aña. No? Ahora laga bisa dia mi hasi aña 6 november, la bes mi ta bai hasi 74, dia pasa mañana dia 7 mi tin un dia kaba den 75. Extra, si, si, si. Osea ta bai, un aña no ta, e dia so, un aña ta full. Full, si. E todo. Awor, e e interes aki pa músika tabata ei semper, desde chikito? Semper, semper. Ma nos a traha, tempu di Golden Trash, ami mi a traha mi promé drum. Oh! Mama, mama Ok. mi ta tin un falis pa mi dal mi pia, sete bass drum. Anto mama semper tin un bleki buskuchinan. Anto ora un kamisa kibra, mama ta kita e botonnan, hinka den e bleki, anto ora bo dal palo bisa, esnan mes ku snare drum. Kreativo. Ma inventá, imitá e sonidonan ku mi ta skucha drum sin wak un drum. Awor pa un mucha ku ta nase na aña 48, su su kresementu i su formashon ta ta sosodé den den dékada 50, sowiso den dékada 60 ainda komo adolesente. Foral époka dékada 50, kiko tabata Ito su influencia musical di mas di mas impactante. Ito por corda esey? Pasobra mi Let's say ma e prome dies añanan di Ito su mi bida. mi mi mama ta ta gusta cantica pero ta gusta ranchera cu bolero. Ok. Anto ora un cantica toca na radio, mama tin un un script cu pen. Mama ta cuminsa scribi ch ch ch. Letra. E letranan ke ta bisa. Pues e prome toca ke tende e ta laga bisa haña dies dies zin. E ta scucha, mama, mama, e cantica ta bin. Mama ta corri. Mama tres, cuatro bia, mama tene full. Era mama ta canta, nos tur ta canta. Pero e ra, e radio emisoranan di e tempo ta, ta cua radio tabata Eh, popular? Kalkboom, Radio Kalkboom, Voz ok. Aruba. Ok. Despues a bin Antiana cu tur e cosnan. Ok. Centro Buloso, Pues, pues, y ta wordo influencia door di musica ranchera Cu, y, cu y bolero. Bolero, mama, se mama ta gusta. Dus e cantantenan di mas popular di e tempo nei, di e musica ei tabata Ran- Ito su Ja, Idolonan musical? Mi, mi ruman muher ta ta canta ranchera den un mariachi. Con su nomber tabata of ta? E ta Dusi Stamper. Dusi Estebania Stamper. nan ta yama Dusi. Ok. E ta canta, nan ta bisa cu e ta canta mescos Flor Silvestre. Nan ta bisa, e ta Wow. canta bon. Ok. Y el a sigui canta tambe durante? No, no. E ta gewoon tempo cu e tabata yong? E tempo e ta yong el a canta. Con bin e no kier a sigui? E tempo tabata dificil, no? Pa haya Bai oportunidad. mariachi, pa bo bai, bai kinan bai anan, ta tin auto, bo sa. Ja. Awo, pa birando un adolescente, obvio, m'a bai, m'a bai haci un tiki research, wak ta den cua corantan di e tempo y ito su nomber ta aparece, anto mi ta cuminsa wak cu den principio di decada 60, tabata tin hopi influencia di musica rock and rock and roll riba e hobennan na Aruba. Kon e adultonan di e tempu nei ku tabata enkantá bolero, ranchera, tango, kon nan tabata reakshoná pa e e movement nobo aki di e tipo di músika aki? E ta meun koko na Merka ku nan no tabata gust'é? No, nan ta bisa músika di teenager. Nos Ah, ta, nos ta ok. teenagernan. Ok. E Nos no tabata teenagernan. djia mi asina. Nan ta, nan ta bai manera, nan ta bai fiesta di conhunto nan tambe, so tin sesión del Caribe tin mas Aha. conhunto, no? Ok. Pero nos no toca eseinan. Pero e hubentud ta cu nos, anto dor esei nos ta sigui crece. San Nicolas ta full cu nos, Santa Cruz, Dakota, nos toca full rondweg. Wow. Full rondweg, tur e casa bo ta toca. Tin vakantie, bo tin tin casi dos dos seis siman di vakantie. Sí. Bo toca casi tur dia, mi ta bira asina hees cu ni papia por papia. Anto e defunto Joe Kok, tata di Chicho Kok, e tata manager, el a manda mi na defunto Rufo Odor pa haña les. Anto mi ta bai djasaber, mi ta kohe bus bai abou, yega Rufo ta biba na tras di San Pedro Hospital. Anto mi ta sinta, mi ta manda e pone man riba, mi ta kanta na, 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 na. Anto bo ta hala rosea, want'é, ah, sera ku te ora mi ta ta kanta mi ta bira hees mas. Anto e ta asina aki pa bo manta bo kampana na haltu. Ke men. Anto e bo ta mai mai un coach anto ku. Korekto. Ah. Korekto, ke men Dan for di un ku. edat hopi hoben. Ito a haya e, e, e coaching tambe. So, m'a mira ku Ito a partisipá den, den komo solista tambe den algun festival. Masha M'a wak poko. Ito Mi su ta gusta, nòmber den, mi ta gusta kompetí ni mi ta gusta ta hurado. Nunka mi ta sino nenga. mas bien den, den grupo. Awor papiando di grupo, m'a mira ku na aña 64, segun mi esei ta e aña ku Ito su karera a kuminsá, ku Ito a, a ta un di e fundadornan di e grupo The Golden Treasures. Ta bisa nos dor ku e na Pero prome ke esei tabatin algo, right? No mucho. Prome ku The Golden Treasures. No mucho. Ok. E nan tabatin Pavito, no? Nan ta toka folklor. Anto dor e televishon manera e kantikanan di Henry Stevens ku tur esnan. Anto e kantikanan ta fasil pa kanta spañó. Juist. Mi prome kantika ku mi a kanta ingles tabata Green Grass of Home. Really? Mi ruman a mand'é for Hulanda pa mi, pasobra mi ruman dos ta biba na Hulanda. Nice. Anto mi a train'é. E anochi mi stera kanta Green Grass of Home komo sinku seis bia. Paso nan a gust'é asina hopi? Nan a gust'é asina hopi. Anto pero hendenan ku ta gusta baila bolero ta haña bolero pa nan baila. Yeah. Nan ta haña beat so. Awor e grupo aki, The Golden Treasures, ta bira den tiki tempo un di esnan of esnan esun Esun mas mas popular mas riba e isla. I Te total tin rond di dieseis aña m'a 16 mira. aña. Huntu ku otro musikonan entre nan Wiwi, ku awe ainda ta Rufi, tokando, Cliff ku Len. Rufi, Cliff ku Len. Despues a bin Archie, Archie Ronstand, un pianista, ta na Aruba poko tempo, e ta na E ta Aruba. bibando na exterior. Na Hulanda. Ok. Anto e tambe ta, e ta, e bin komo pianista. E influencia di The Golden Treasures. P'e tempo ya tabata tin television na Aruba, toch? Tata. Despues, no na begin, So, begin. mi ta corda sowieso Telearuba Sí, na pasobra nos ta wak, nos ta 63 wak, tabatin. nos ta wak, ta tur hende tin television si. Juist. Pasobra nos ta wak e club musical di Venevisión, of di Caracas, anto bo tin tur e band, Supersónicos, Los Impalas, Los Darts, tur e band ta toca na television, anto bo ta wak nan, anto e canticanan meestal ta cantica ingles traduci na Traduci spañol. na spañol. Con cua tabata Ito su su band favorito cu Ito tabata wak di Venezuela por ehempel? Los Impalas. Nos toca Los tur Impalas. canticanan nos ta toca, nos ta gusta Los Impalas. E tempo ey Henry tabata parti di Sí, grupo ey caba no? sí. E tabata prome cu Rudy Marcus, despues Rudy Marcus ta bin Ok. bay. Pero e te ainda E fama ku mi tin ta di Golden Treasure. Pasobra tur hende bisa, e kantante di Golden Treasure no, e kantante di Golden Te ainda mi mi mane ami nunka ta saka saka ticket ku nada. Gewoon yama drenta ito ito. E nan ta keda papia anto esei mi ta henter great so mi ta promove mi mes e band. E hendenan ta promove. Pero mi ta kere esei tin di haber tambe ito ku e e kontinuidat, konsistensia di ito no. Dus ku tòg e e mi ta imaginá e grupo grandi ei ku e tempu ei kaba tabata hopi hóben ku a krese pero a sigui tin nostalgia i gusta e músika ei ta sigui follow e músikonan ku ta sigui konsistente. Ku ku ta sigui toka. Golden Thread, no ta kòrda mi komo e kantante di Golden Thread. Esei ta great, esei ta mas ku pago. Den Den temponan ei mi ta sinti of mi a nota ku pa e gruponan aki e tabata hopi, e gruponan tabata mas aktivo, tabatin mas oportunidat. Hopi hopi toka, hopi toka, hopi toka. Kompará ku ultimo tempo. Awor aki, awor tin hopi band tambe no. Si? Awor aki mes tin band, no big Pero, band, pero ah, ok, banda, net así mi banda. kier a puntra, No, di no big big band band no no tin, tin. no tin tanto. Tin Reflection Band di Frank Kok, anto Wiwi nan, Wie is Wie, pero mi sa. Ku ta ègt aktivo. Nan ta aktivo. Dikon e nòmber Beat Band tin nan? Ora ku. E tempu nan sentri me. Esei tabata ègt popular, right? Ah, sentri me. Pasobra mi ta mi ta mi tabata Beat mira Band ku. Contest. Korekto, nan tabata hasi. Defuntu Addison ta organisá nan den Lago Heights Club. E djadumingu yen tin liga e pone hende lugar paden i pafó. Den Suriname Club, Don Bosco Club, e club di San Nicolas ta pata pata Ma hende. ma logra haya un par di un par di potret cu nos tin pa mustra, mi no sa si nan a pasa caba, pero un par di potret di e tempo ey, The Golden Treasures, den diferente presentacion. Mi ta wak, segun mi Ito ta aki riba, segun mi full links ariba. Aki na Ito ta meimei. Esaki ta un competencia segun mi cu ta tin den De Veer Theater cu Golden Treasures a sali ganador. TM5 a sali na di dos lugar. Aki mi ta wak Ito tambe den den dus cu cu Golden Treasures. Esaki na Ito ta ta potretnan di añanan 65, 66, 67. Ami no tin potret no Mi ta manda nan pa Ito. Ami ora e band kibra, ora e band kibra mi ta dis doek op tur kos. CD nan mi ta manda pa mi, e tempo ta 45 mi a graba. Mi ta manda pa mi rumannan, pero nan mes ta keda ku nada, ni potret ni nada. Wel, mi ta, mi ta manda esakinan pa Ito. Wel, lo mi, lo mi warda esakinan sigur, sigur, sigur. Ku mi a logra haya den koran di e tempo, pero mi ta imaginá ku lo mester por tin mas. Pero kon popular e kompetensianan di beat band tabata e tempo ei? Olo, ora nan den de Verteater, de, nos ta bai abou, Fifi, Hossenloy, ta huur bus. Pa hiba fanátikonan? San Nicolás, e bus di Viana berde ku aluminium, e ta huur bus, ku dos, tres bus pa hiba fanátikonan. Ora nos yega na na de Verteater, Rrr! Tur ta dentro paden. Anto nos ta toka. Nos, ora nos beurt yega nos ta toka. I kompetensia mane mane Ito bisa mi ta tin den De Veer Theater, Cultureel malesa Centrum. ku ta tin den Serinoka. Cultureel Centrum. Serinoka mes ta ta show si, no ta mane ora gaita asina aki. Anto ta Anto nos pone. nos tambe ta toka, anto nan nan un biaha mi ta kore awa yobe yena e lugar ku Ku awa. Anto nan a traha steeds riba e awa. Anto tin dori na ku kanta tambe huntu ku bo. Pero ta great, hende a gust'é. Hende a gust'é. Ta, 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 E lugar tabata yen yen, mi ta Yen, yen, imagina. yen, yen. Unda tabata yen. Ta tin feria. Bo ta bai feria, anto e mucha muhé nan ta skibi pone postkaart, manda pa bo. Anto mi tata bin kas ku asina stapel di postkaart. Dus ta, i, i totalmente ta tin hopi fanátiko. Sí, sí. Tin hende mi ta, mi ta haña, e hende ta surprise mi pasobra tin bia p'esei mi ta cuida tur hende. Pasobra bo sa ken ku nos Yeah, ta kordá. sí. Pasobra e kambia, el a kambia tambe, ami tambe a kambia, pero el tambe a kambia. E manera, promé mi ke cuida, i ta kon wai. Ya nan Ta sa. bon ku mi ta cuida, pasobra ya mi ta pega barko, no? Sí. Pasobra bo ta kordá, ta hopi donkey years, man, donkey years. Den tur e, den tur e E lugarnan ku mi a mira ku ku Ito a presentá e tempu huntu ku The Golden Treasures por ehèmpel, mi ta ta wak nòmbernan manera Ito a menshoné kaba, De Veer Theater, mi a wak ku Ito a presentá den Isla di Oro, Commandeurs Bay Club, sowieso mi a wak Serinoka, Connie Francis Club, Amistad Club, Club Surnam. I mayoria di esakinan eigenlijk no ta ni eksistí mas. Di kua di e presentashonnan aki, si mi bisa Ito skohe un ku esun ku mas Ito a gusta òf ku mas Ito ta kòrda riba Di dje? Golden Treasure? Sí, kua e ta? Ora nos a presentá pa toka den e contest, nos a bai ku peluka. Pero ami ta tin mi mesun kabei. Ok. E otro Lennon haña peluca di su color, el a haña peluca meneer bruin asina aki. Cliff ta tin peluca blond, Ruby peluca preto cu Bibi ta haña. Anto ta great. Semper nos a bin cas, ora nos a caba e coa caba nos a bay cas na Ruby, nos a celebra. Se ta un competencia. Un competencia, nos a gana. Con bin boso a dicidi di di bay cu peluca? Mi ta haci e pregunta aki pasobra Marie para cu Den e opinion duná despues, por ehèmpel, di e kompetensia na aña 67, segun mi tabata, òf 66, den De Veer Theater, nan a skibi ku Golden Treasures a resaltá pa no solamente toka bon, pero tabata un showband. Ah, pues nos ta, nan Kon tin bin a show. skohe pa. No tin, nan, nan ta djis para toka. Nos no, nos traha show ku kantika, foral e kantika instrumentalnan. Rufi ta bin pone su dia abou, Rufi ta, anto Cliff ta subi riba dje para toka. Cliff ta pone su kitara tres kabes toka. Pone su kitara tres kabes pa toka. Anto ta great, anto nos ta pone movement, nan ta move. Anto esei nos ta pone. Esei a hasi ku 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 boso Nos ta tabata gana. asina Nos ta punto, popular nos ta i. punto pa show, nan ta punto pa show. Ma mira e aña ei nan a skibi nombernan di e huradonan tambe. Ma ma wak ku Padu Lampe tabata den hurado, Oscar Steba tabata den hurado. Gana nan gana kaliber. Sí, i i ku pa nan esaki ta e miho grupo pa mi ku ku ta e koe ta bisa hopi no. Awo den preparashon pa e entrevista di awe na kaminda pa e fiesta di djasabra Ito a menshoná varios bes et ta den 24 band Sea Dimi of of otro band Tur ma tur toca. Amalanta, tur Amalanta. Tur, ah, ok. Amalanta tur band. Golden Golden Treasure. 24 band. Eh, ora mi a cuminsa canta, e band a cuminsa, nos a traina mi cas, anto pero ami ta toca drum, mi a traha mi drum di palo, cu mi shaba Falisco cu cosnan, anto Len Johnson biba na banda mi cas. Anto Len Johnson ta cana, cana bin pasa bay, e ta bay, e ta den verkenner, anto e ta cana cu su snare. Pas dilanti mi kar bai. Anto nan sa bai kere bai tren. Sa bai, e mucha homber, nos, nos konosé ainda, no? Anto el a bin, sera konosí kuné, bo ke toka ku nos, nos mester un drummer. Anto el a bin, el a si, el a bin, a bai kas, bin bèk, amo traha un stand pa su drum di pala, palo, di, di dos pa tres. Traha un stand pa pone su drum, ku un pida asina aki, anto ku un tapadera di Pepsi Cola, ku bo sa e dos e dos sembala ku bo dal asina aki. Aha. Esei Kiko esei tabata? Nos a kòrta e koe, pone asina su drum su drum ta ta. Un snare ku un hi ku un cymbal. Wow. E ta dal riba dos bleken pa e hi hat. Kon Bon, e tempo ei na prinsipio Ito tabata adolesente, pero bo a pone ora ku Ito yega 19, 20 aña, bo ta birando, bo ta un adulto hoben, bo tin cuminsa pensa riba entrada, etcetera. E, e, e deseo di Ito tabata di por a biba di musica of e idea tabata pa sigui toca pero bai haci un otro trabou? Wel, ami ta carpintero di oficio, mi ta traha den Makico Parson. Anto, ochenta despues, no? Unda e tempo Henry, Golden Treasure, Ta ta bon, pero Gold Rush di manager ta handle tur kos pa nos. Na ta tur kos ta wòrdu geregeld. Den Henry aña mes mester hasié. Nos mes mester hasié. Nos zijn van di Golden Treasure, nos a verf'e, pone yen di dibuho riba dje, anto nos ta bai toka kuné. Pero e tempo ei un un artista por, dus un musico por a biba di musica? Wel, nos ta ta yena lugar, yeye, nos ta tin hopi, hopi fanatico. E pago tabata bon? Na la vez nos toca na Commodore Sabaneta. E lugar ta yena yen yen, nos cu WNT di Corsou, of cu African Blood. Nos ta toca, e lugar ta yena yen yen. Un fiesta aña nobo sold out, net maar mañana ta awa cu basha caya. Nos toca I can feel 'em in the morning, I can feel 'em in the evening too. Anto awa ta basha, hende ta baila, kita nan sapato pone riba stage, tur hende ta baila den awa, niun hende ta stop di baila. Nice. Anto e koe ta holo man. Pero ki momento eri den den bida i ta dicidi cu no, mi tin cu bay haci un otro trabou tambe? No, pasobra mi a studia pa carpintero. Pero mi placa cu mi ta gana den weekend cu tocamento ta great, no? Ja. I ta studia na Aruba mes of den exterior como carpintero? Carpintero mi a studia na Technische School. Ok. I i como carpinter di ofishi i to tin hopi aña tambe mi ta imagina? Mi ta gusta traha pasobra mi ta gusta cobra hendenan. Den serio? Den serio. Mi ta prefera traha pa mi famia. What? Mi ta yuda si, pero mi usa nunca. Pero ora mi traha den Maki Kopas mi a traha como carpintero, na Hulanda tambe mi a traha como carpintero. Ok. Pa mi biba, no? I to biba hopi aña na Hulanda? 3 aña mi. 3 aña. Prome cu a bay Hulanda. Hulanda ta ya den epoca 80, right? Aha. Na aña 69, anto mas esaki masha, masha interesante mes, tabata tin un entrevista cu a sali, ate, m'a perde unda e entrevista aki sa. Entrevista di 18 di september aña 1969, den Amigo di Curaçao. Anto nan ta tin un seccion cu yama Pops and Tops. 53 aña pasa ito. Anto nan a conversa e tempo ey cu e integrantenan di The Golden Treasures. Anto sowieso cu Ito tambe y di cada integrante ta tin un potret. Anto ma, e pregunta y e contesta aki echt el a keda cu mi, no? Atrobe, 53 aña pasa. E pregunta tabata: "Wat is jouw mening over het oprichten van een artiestenvereniging op Aruba?" Anto Ito a contesta: "Het is een goed idee. Zo'n vereniging zou veel steun kunnen geven aan de artiesten, bijvoorbeeld muzieklessen geven, financiële steun geven aan artiesten die naar het buitenland willen gaan, zodat ze het later kunnen terugbetalen. Zo'n vereniging is nodig, want vele buitenlandse artiesten komen hier geld verdienen en betalen geen cent belasting. Maar, hè? In Venezuela moeten ze belasting betalen. Een deel van deze belastinggelden is bestemd voor de Artiestenbond van Venezuela, die hiermee de Venezolaanse artiesten kan helpen. Zoiets moet er hier op Aruba ook komen. Dan kunnen ze bovendien nog iets voor de tieners organiseren in de weekends." 53 aña despues, nos ta papiando di bon koki. At least A bin algun organisacion, pero ito tin artista cu ta bin djafo bin gana nan senki nan no ta paga belasting. Si, pero at least awor mucha tin scol di musica. Correcto. El a bay scol tambe. Tin leer orkest, etc. Entonces, at least algo bin. Pero m'a haya interesante con eigenlijk e tempo ey, un hoben di kiko 21 aña, no, 69, si, y tot tin 20, bayando pa 21 aña. Ma interesante cu un hoben e tempo ta duna e So mi no ta topa hopi hoben cu ta focus riba esaki tambe awendia. Yeah. Focus riba otro aspectonan di creatividad. Pero ya den epoca 60 tabata eu tin artista cu ta presenta na Aruba no ta paga belasting, pero abo si cu ta biba aki nan tin cu paga belasting. I ku ya esei tabata un un di e inkietutnan di e artista Ito. 53 aña despues, kon Ito ta wak e situashon? Ito a menshoná kaba si, at least awor tin Lo, tin. Ami nunka bai les di músika, no. M'a skucha, m'a skucha, m'a kopia, m'a skucha kantamentu. Wanneer tin bia mi ta kanta, e guy amerikano ta bisa mi, I heard singing, I come and see it was you sing. Then I hear another voice, I come sing, it was you singing again. Then I come another, about five times I say, the guy sings with a lot of voices. Ami no sa. Ku ta un dje kosnan ku a resaltá eigenlijk e bianan komo a Ito presentá. So mi ta skucha diferente style di kanta eigenlijk ku Ito tin. Mi koi ta mi ta haña ku e hopi multifacético, mi ta hañ'é interesante. Ora mi siña kantika mi ta saka algu mi ta kere dje gai ku ta kant'é, mi ta trena asina hopi ku mi ta kere mi ta kopia asina mi sa. Pero ta kantamentu ta un tèknika e ta no. Sí, sí, sí. Ane ora ki dor di e Covid mi a pèrdè hopi dje tèknik nei pa kanta. Ok. Pasobra mi a keda dos aña nan mi no a kanta atòl. Hopi hopi será den kas etcetera. E e sintimento ora ku Ito ta on stage presen tokando kantando kon Ito por deskribí e e sintimento ei? E ta algu great pasobra bo ta hasi loke bo hasi na komo yòn anto bo ta siña bo ta grandi anto e hendenan ku bo ta bin wak bo ta hende ku ta yòn a wak bo tambe e temponan aya anto nan ta dentro wak bo foral den e grill house. Sí. Grill house ta great so. Esei ta un bes pa luna, right? Un bes pa luna. Ok. Ultimo djebièrnè di luna. I ta e mesun crowd ku ta gusta e muzik ta keda bin nice. Nick Habibi i George Vieira, nan dos ta rond e show. Ok. Ta great, nan a yuda nos bon. Pa mi to, mi tin un chance di presenta. E ta un lugar safe i hendenan ta contento tur ora. Nos, e ta un bon ambiente, bon ambiente. Den e entrevista ei ta tin un otro pregunta. Wat zijn jouw toekomst Toekomstplannen? Anto Ito kontestá, Ik wil gaan reizen, de wereld kennen. Kon kon a bai ku e e Zij no ta no zwaar sa e ora e mi pasa? Hulanda ora mi tata biba na Hulanda tres aña mi nunca mai ni België ni No? Alemania nada nada Kon bin? Ma dis traha I i bin bek. Bin bek. Ok. Anto mi ta tin gol mi ta tin survival kla nos a bin ku survival abou nos a drenta kinan den hotel. Esei tambe mi a mira buscando informacion dus cu na Hulanda ta tin survival band mi hay un potret di dje mi a wak Ami Mendes den dje mi a lesa cu Chido ami su casa a bira su casa despues mi ta imagina tabata manager e potret ei. Cliff. Sa ta Ito na banda. Ken ta esun banda di Ito? Esun na Tuyo, Tuyo Ruiz. Tuyo Ruiz. Jei, Ami Mendes, banda di Amita. E, e Esun meneer mas ku ta snor, chido. aha. Esun ku bril ta chido, right? Ah. Anto e Cliff. trenan dos? Cliff. Sei ta Cliff. Oh, ok. I, i ku e, e survival band aki, e, Ito a toka kuanto aña? Seis, seis aña. Seis aña? Sí, 71 si bien bo. Nos ke te. Ito a a toka na Hulanda tambe mi ta imagina, right? Sí, pero e na Hulanda difícil pa toka. Sí? E afstanden ta leu. Ok. La bes bo tin toka na Groningen, bo tin bai laat bai huur e auto, huur e instrumenten. Despues kore bai te Groningen. Distancia largo. Anto yena ora bo kaba, bo nan ta haci dal koffie, ban ban di kuater ora, sinku ora, sali mes bek, yega Amsterdam, bo tin bai hiba e truck, hiba e Ta hopi duro, hopi duro. Papiando di di toka afó, toka afó di Aruba, Ito a a toka na diferente lugarnan? Wel, ku Golden Tres nos a bai Kòrsou basta bia. Ok. Nan ta stima nos na Boneiru. Nos a bai hopi bia Boneiru. Nos toka den den e kayanan ku riba un trùk. Anto ta ta great, ta ta great. Nan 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 ta kere nos, nos a pasa bon Na Kòrsou i Boneiru. Boneiru, Kòrsou tambe nos na nos a biba na Kòrsou ku Henry no. Nos a biba na Kòrsou, bis ku bai Kòrsou bai biba toka ya bou nan un manera yuda nos bon, meneer Van Rossum a ta ta organisa fiesta, un florin pa entrada, nos ta gana mil hel. Wow. Awo Ito ta kòrda e añanan ku Ito a biba na Kòrsou? Kuantu, ki a, di ki aña pa ki aña? So mi a wak kinan ku Indri segun mi ta Nos a toka den Pussycat na Kòrsou. 70 pa 74. Un nightclub masha grandi mes na Kòrsou, Pussycat, Pussycat. Unda e tabata keda? Ito ta kòrda? Un, un. Den kua, den kua área si ta? Den Willemstad òf pafó di Willemstad? No, no, no. Saliendo di Willemstad kaminda tin un un manera un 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 manera un emblem den e rotonde. E ta e ta kon bekend. Ki e rotonde kaminda bo tin e e e parhanan? No, no. E tin un kos traha manera. Mi ta kòrda e nòmber. Ok. E ta ta Busca unda. E ta keda e ta keda nan. Unda esei Anto tabata nos a bai keda? nos a bai toka na Kòrsou nos toka den. Rand rand di hende, nos WNT, nos ku, si, WNT, African Blood nos toka den. Mi tabata resien na Kòrsou, pero mi no a pensa riba e koki. Kon, si, mi a wonder un biaha, kon e e ta na Kòrsou ora ta trata di un back to the sixties and seventies? Pasobra segun mi, ya, mi no tabata hopi pendiente hopi aña di eventonan na Kòrsou, pero nan ta hasi esaki na Kòrsou, si ito sa? Ta tin un band, Three Voices di Kòrsou. Nan ta bin Aruba, anto nos ta toka ku nan, nos ta pone contest ku nan di Antia tambe. Pero mi ke men awo, aktual, pasobra mi ta kòrda un par di aña pasá mi a buska informashon, segun mi ta tempu ku nos a bin ku Los Impala, 2011, anto mi a puntra pa un próksimo evento si nos lo por a hasi algu ku The Three Voices di Kòrsou. Anto e kontesta ku mi a haya ta dor di salud, tin un òf dos ku pa nan e lo ta hopi difísil pa biaha, nan ta den ròlstul, etsetera. Dus mi no sa si nan lo ta aktivo ainda. Mi tene paso e famia Newkerk ku ta de manager di Three Voices. Tin un youtuber aki nan, anto lo bisa mi ku boy tin artritis, e kitarista. Anto Toby tambe tin algo ku di sukro. Esei nan ta toka. Si, mi a keda wonder esei, si na Kòrsou nan ta hasi. Tin banda di e temponan ei ta toka na Kòrsou. Na Kòrsou. Three Aces, nan ta toka weekend. Ke men un back on track na Kòrsou por ta un un bon idea. Ja. Toch? I mean, Ja, en normal, no? E, e, band di, e groovy band di momento. I mean, bai hasi un, un fiesta di 60s and 70s. Bo ta wak con e fiesta di, di djasabra bai? Sí, no, mi ta. Mi, djasabra nos ta bisa esnan ku ta presente, ok, ban kuminsa plania pa boso bin Kòrsou tambe, anto sigui back on track e fan club. No sé Boneiru ku, ku Golden Treasure, nos ta bai, ta tin un programa yama Hula Baloo. Hula Baloo? Aha. Ta tin t-shirt di dje. Esei ta na Boneiru? No, no sa di Boneiru ke t-shirt ne. Ah, ok. Anto e programa ta di Merka. E kantika di di Chubby Checker. Aha. Kon yama e trobe? My baby baby bala bala. Aha. Anto nos ta di Boneiru ku nos ta kantika tambe anto e cheknan di nos ta duna show no. What? Nice. I i tu no tin potret di kos aki no? No. I no wara nada no. Banda di Kòrsou i Boneiru i tu no a bai otro lugar manera Venezuela tambe òf? Ku Endry mi a bai Venezuela. Ku Endry. Toka den show di Amador Bendeña nos a graba abou Robert Buckley mi sa si ta defunto òf no. Anyway, el a graba e kantika di Golden di di Eric Clapton a sali anto ta I Shot the Sheriff no. Aha. El a coge cambié, ahí viene el sheriff. Ahí viene el, viene el sheriff, sheriff. Y parece que ya lo que está. Anto, ama canté. Anto, eh, na Venezuela, la vez tin vi un disco hit, no? Anto, e disc jockey te toqué, eta quis qua artista venezolano que pa canté na español. Anto, nos sa ese, nos dis, Robert dis, cambié letra, se tren, vai na estudio grabé. Na Venezuela? Na Venezuela. Y cuanto tempo um, Ito na keda na Venezuela? Un siman, dos siman? No, nos bai mas ku dos, tres luna. Nos bai na eh, augustus, vakantie augustus, nos bin december. Paso mester a bin, paso mi herman homber a casa. Anto mi herman wow. fallece. Ok. Anto el a casa, anto mi kera bin pa su bruid, no? Kua artistanan venezolano Ito a conoce durante Well, nos ta, nos toca den Sábado Sensacional. Eh, Amador Bendeyan, mi wak Rudy Marquez, nan tin make up, make up, kos, kos. No, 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 ni make up nada. Sí, sin make up. I to conoce Henry tambe, Ebo? Of, no, maar dat conoce Henry kaba, se la bin Ruba hoy bian, stoko ku na hoy bian. No? Nice. Yeah. Hey, nice. A mi no a lesa dje dus di ku ku ito na Ivo, Ivo, Ivo ku tata kanta Supersonico. Sí. E ta grita. Sí, sí, sí. Ainda ta grita. E ta bini nightclub ku nos ta toka. Nos ta toka den un nightclub Bacchus. Na Caracas. Na Caracas kaminda Mercedes, mi kisa. Kaminda hopi artista grandi ta bai hang out, no? Ok. Dus ei den tambe ito lo a konosé Las Mercedes. Mi ta bai wak un tiki di di esei. Ma e nice pa skucha esaki. E lugar ta un lugar Pafó ta ful manera hero bieu. Ok. Anto e las fustia e lugar ta tur, pero ora bo dal e porta haña bai paden no. Ta un kos di otro mundo. Ai black carpet, lusnan masha bunita mes, stage, lugar pa hende sinta. Awo e lunanan ku itonan tabata bibando na Caracas ta ta dor di di komo artista. Itonan mester a bira miembro di e sindikato pa haña un karnet of algo asina? No. Ok. Nos ta bai abou, nos ta sa e regla, nos bai abou, nos ta toka, nos ta gana nos plaka. Anto defunto Line a accidente bou, anto nan cosa cosa bomba. Ok, cu mester a Bin bek, bin bek Aruba tambe. Mi ta kere bin Bebroy tambe, ora mi a bende e e un speaker cu mi ta tin dual show, pa mi haya placa pa mi cumpra e harnas di e coriente di e van pa dreche pa bin bek Aruba. Awor, preparando pa e e atrobe, e evento di djasabra den Cage Nightclub, M'a kombersá ku Ito, anto Ito a keda menshoná mi, ta bintikuatro band mi a m'a funda, m'a m'a ta mi a kuminsá ku nan. Nos a papia di Golden Treasures, nos a papia un tiki di Indri, m'a lesa ku un par ku m'a lesa, so na 2006 Ito a haya un rekonosementu di gobièrnu di Aruba, anto nan a pone un tiki, 2006, banda di, segun mi dilanti di Club Bonaire y Club Suriname, mi ta m'a lesa cu Ito nan a toca e anochi tambe. M'a lesa cu ta e tempo e minister Ramon Lee a entrega e reconocimento aki. Anto ey den m'a haya algun nomber di e bandnan cu Ito a cuminsa manera The First Amendment. Bo lesa e band cu trompet. Ora e gainan ta para mi tras pa toca un trompet cu un saxofon. Un gai mericano abogado a lanta e band, el a pone e placa cumpra e instrumentonan. Ora e nan para bo tras, anto nan blas e trompet, ain por a canta. Dicon? E ta kishikimi. E ta kishikimi full. Ma lesa di Impro, sowieso nos papia di Survival Band, Why Not Band, Why Not? cu tambe ta hopi popular Sí, den sí, fiestanan hopi di popular, Back to the hopi Sixties. popular. To Remember Band. E tambe ta Pero den tur e 24 bandnan aki, of Of ban ban laga Golden Treasures un rato afó, ban laga Back on Track un rato afó. Kua tabata e favorito? Of kada un ta special? Ah, Eri, Eri ta ta great. Sí? Eri ta, nos ta tin bon ambiente Eri. Nos ta ta, nos ta ta eh, spiritualmente nos ta ta ma. Bon konektá. Nos ta ta, nos ta, bo ta sinti ora nos toka tambe. Ok. Bo ta sinti, nos ta ta, i nos ta toka kantikanan ku nos tur ta ta gusta. Di Indri, um, Tur integrante ku tabata den Indri ainda ta na bida? No, mi a bisa bo kas Gil e A fayesé. Ah, si. Na e morto anto defunto Laina a muri di aksidente di outo banda di La Roca. Ok, ok. Pero esei ta un banda ku e kantika no ta great. Nos ta toka I just want to celebrate another day of living di Rare Earth, Grand Funk. Nos ta toca eh, full eh, Sticky Finger di Golden Tre, di, eh, di Rolling Stones, Aha. full LP. Anto nos toca den eh, ta- Cactus Center tin un lugar na, na ta Cactus Center. Ora bo ta bini playa, pasa e gasoline station di, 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 di Main Street, Bini ariba, bani pa zuidelijk tin un lugar que llama Cactus Center. Cactus Nan ta organisa Center. fiesta, Ok. di weekend, djasábado, djadomingo, anto nos ta toca den hopi. P'e kantante dje tempu, i foral esnan ku ta kanta den e band. Bon ta tin internet, bon por bai riba internet bai search, por ehèmpel un kantika di The Beatles ku bo lo ke kant'é na spañó, ey search p'e lyricsnan, bon por hasi esei? No. Kon bo sta ta hasié? Mi ta imaginá kon sinta skucha i skibi. Den Golden Treasure, ami ku wi, ami ta skucha traka e tape recorder, pasobra tempu tape recorder ta si, ta tin CD na recorder, tape recorder, anto ami ta traha kuné, anto nos dos ta skucha. E ta bisa tal kos, oke, nos skibi, nos bisa, pida pa pida. I momentonan ku boso no ta komprondé kiko nan ta bisa, ta djis. Esei tambe ku mi señora, tin biaha bisa mi esaki. I ta sinti bisa, ey bon, ta ken ta kant'é, ta bo ta kant'é. Esei mi di dau mas, tuma. Pero awo Ito su señora ta, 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 mi ta imaginá ta hasi uso di. Shazam. Shazam, ok, e ta hasi uso di. Ni play tambe mas. YouTube tambe por ta pa wak e letranan of algo asina? E ta buska, mi haña e ta buska. E ta, e ta, ames, ames, te ta traha tur. Den un fiesta back to the sixties and seventies, ku Back on Track ta toka, por ehèmpel, kua ta e kansion mas pidí di e públiko? Tin unu ku ègt e públiko ta. Back on Track awor aki, pasobra sa awor aki nos, nos ku Ryan nos ta full nobo, no? Ok. Nos toka e kantika ku mi ten ku Ryan toka ta Still Got the Blues. Still Got the Blues. Ok, esei ta di kite epoca mi no mi no conoce. No, esei ta di di I still esei ta got mas the recien, blues. no? Ok. Pero awor si si. Gaita cantito famoso tambe. By the way, cu Ryan, y toke me Ryan Maduro, right? Maduro. Si, tremendo guitarista. Tremendo. E tin clasico, e tin rock, Si. academia. Pero e nunca a presenta. Pero ami no por coge pone riba stage tampoco. Yeah. Nos cu ke train con e, Si. pe saca loke tin aden full. Pero Toch el ta existi un cancion cu ta worde hopi pidi? Wow. Paso ta hopi tin cu ta popular. Mi ki mak mi sowieso e fiestanan ki y e hendenan ta canta constant. Ta ma ripara Nan ta cu canta ta hunto cu nos. cu ta tur cancionnan conoce Mane sowieso. taxi, bo tin cu toca taxi. Si, ok. Limon limonero di Henry Steven, bo tin cu Mester? toca. Si? Jambalaya ta e kantika ku maya mas fama komo kantante. Úniko kantika ku maya fama, hopi fama, kantante Jambalaya. Serio? Estaba yo, e hende ta yama, e hende ta yama kabayo. Kabayo, si. Ke men, wow. Si ta Golden Treasure. Mi toke, mi toke ku Henry tambe, mi ku tur e banda mi toke. Dus djasabra awor nos por spera Jambalaya. Jambalaya, Limon Limonero, Taxi. Tur. Entre otro. Entre otro. Imagina Back on Track su repertorio ta. Nos tin nan di 60, 70, manda nan 80. Cambia full e epoca pa nan. E publico, e publico cu ta, cu ta bishita e tipo di fiestanan aki. Mi ta imagina cu pa awor aki ya ta caranan cu Ito conoce hopi bon, right? Ta un, un tipo di crowd tin cu ta bay e fiestanan aki, right? Kico ta e, e miho feeling cu e crowd aki ta duna? Cu nan ta aprecia loke bo ta haci, no? Nice. Anto ora nan ta aprecia bo, bo ta sinti bon, bo ta sinti wanted, anto esey ta un sentimento cu placa no por na bo. Nice. Nice. Riba e nota ey, nos ta bay tuma un pausa comercial y un djis nos ta bek pa conversa un tiki mas cu Ito Stamper na caminda pa e fiesta Back den Tempo cu Back on Track Band djasabra awo den Cage Nightclub. No bay niun caminda. Ban rekordá e dushi tempo ku gasolin ainda tabata pagabel. Den Cage Nightclub ku e tremendo músika i ambiente di e époka di sesenta i setenta. Djasabra dia dos di yüli ku e banda mas groovy di momento, Back on Track! Entrada solamente 35 florin, obtenibel komunikando na 569 5442. Back to the sixties and seventies, bin baila, canta, recorda y disfruta di otro tremendo fiesta Back den Tempo dia dos di juli den Cage Nightclub cu Back on Track Band. Cuanto tabata costa gasolin den añanan sesenta y setenta trobe? Bin conta mi! 569-5442 t'e number. Reserva bo carchi y nos ta topa den Back to the Sixties and Seventies den Cage Nightclub. 35 please. Danki pa sigui ku nos. I na esnan ku ya tin nan karchi pa djasabra, danki pa e reservashon. Tin algun ku a bisa mi nos ta bin kumpr'é na porta. Puntrando mi si ta si ta obligatorio pa kumpr'é promé mi di wak. Mi ta rekomendá pa bo tin'é promé pasobra mi no sa uiteindelijk ta ki ora e lo sold out. Dus bo tin un bo tin un tiki tempu ainda pa manda nos un mensahe sea ta via WhatsApp na 569 5442. Bo por yama mi tambe 569 5442. Of si bo ke, bo ta yega na porta i wak si ainda tin entrada pa dia dia dos, djasabra awo. Importante pa mi bisa bo ta ku e idea no ta pa e lugá aki wòrdu yená yen di hende. Importante ta ku esnan ku ta bai lo por sinti nan mes hopi kómodo bailando i sinti nan mes kómodo durante henter anochi. Ku nan por pasa bon skuchando bon músika, disfrutando, kombersando, rekordando e bon temponan. Pero e idea no ta pa bai pak e lugá aki ku hende p'e sinti inkómodo, p'e sinti kalor. P'esnan ku konosé Cage Night Club, boso sa ku e lugá ta hopi kómodo. Hopi cozy, un tremendo bar den e lugar caminda bo por yega y cumpra bo coy bebe. Lo tin servicio tambe di waiter, manera cu nan a informa mi, pa esnan cu lo ta presente. Nan ta hasta informa mi cu bo por cumpra algo di come dia aki, cual mi a pensa cu lo no bay ta asina, pero nan di cu mi no, nos ke trata no, e hendenan den Cage bon, dus esey mi ta haya great tambe di Cage Nightclub. Y ki miho cu e bon musica di Back on Track Band, cu Back on Track Band di Ito Stamper cu awe ta hunto cu mi pa nos conversa. Y prome cu e programa, durante e commercial break, nos ta papia y ta comparti mas cos cu mi cual mi ta haya masha great. Anto Ito, un di e cosnan cu mi a lubida di menciona awor, pero esey ta eigenlijk bayendo back na loke mi a lesa di Golden Treasures, cu boso a gana e competencia na Aruba y a bay competi na Corsou contra The Three Voices. Anto Ito a confirma na mi cu ya, mane mi a spera dat The Three Voices a gana. Osea tabata na Corsou, pero e reaccion tabata hopi positivo, claro, na Corsou. Ja, si, na bisa, nos mester gana, pero ban ta gana asina fácil na Corsou. E Three Voices ta bon. Ta, Si, mi a scucha un par di grabacion di nan, mi a gusta nan tambe. Awor, un di e cosnan cu desde e dia cu mi a wak Ito presenta prome biaha segun ami, esaki tabata na Centro di Bario Savaneta, tabata tin un fiesta back to the sixties and seventies. E tempo ei nos no a ser conoci cu otro ainda segun mi personal. Ito conoce mi tata si pa varios aña. Pero nos a segun mi ser conoci cu otro mas personal, of si personal, den un dje fiestanan cu nos organisa hopi aña pasa. Ito tabata stand out semper di tin un imagen diferente, peculiar, particular, vooral e cabey. E cabey largo aki. Anto den commercial Ito di cu mi, cu desde cu Ito a nace, e prome añanan di Ito su bida, 6 e aña. Cabey no a wordo corta. 6 aña, ma ora mi a bira grandi, mi ta tin mi cabey largo, mama corte pone den bahul, el a bira mane gewoon mane bieu, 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 bieu. E tin den un saco di mane wax paper, pone den dje. Ma el a nami ora el a muri, el a nami pa mi guard'é. Pero tabata un, e tabata algo special cu? Mi sa, por ta, mi por bisa nobena, pasobra nobena ta 9 dia, no? Pero ora mi ta den 6 aña, mi tin bai school pas mañan, pasobra e tempo nan kleuterschool ta cuminsa 6 aña pa ta drenta kleuter. Anto, e ora ei papa bin pela mi. Anto na radio ta tin un cantica, el a manda mi pela Ito, el a bisa mi pela Ito, mi ta cura bai sconde. Pasobra mi ta kere pa nan pela mi cabey. Pero mi a bai school nan pa corta mi cabey. Pero ora mi a bira mucho mas grandi, mi ta Henry mi mester laga mi cabey crece. Pa un motibo specifico of djis pensando t'esey ta mi imagen? No, pasobra eigenlijk bo ta nace cu ne, di como tin kite? Juist. Anto, e ora mi a aguante. Pues, pa e prome 6 añanan di Ito su bida, Cabey largo. Cabey largo. Pero e nobena aki tabata prome cu Ito nace? Dus e tabata un promesa cu Ito su mama a haci? Ah, si. Mi sa ki ta, pero mi por imagina mi ki ta haci, no? Ok. Anto sowieso erinan, Ere display nan. Cu e baby nace bon, mi ta imagina, si tur cos ta bon, mi ta laga su cabey crece. Crece. Anto, e ora cabey largo, ma ora mi bai toca cu Henry, mi bo laga mi cabey crece. Henry mi ta tin cabey, Golden Treasure tin cabey largo un rato so na final. Pero e tempo ei e tabata hopi young ainda, no? Si. Y bayendo back na un dje preguntanan cu mi a haci tocante e tipo di musica, y to di cu mi ya nan ta e tempo ei bisa ta cantiki mucha young, dus musica di mucha young. Pero boso tabata wordo mira como un grupo rebelde, a pesar cu boso no tabata echt rebelde, boso tabata wordo mira door di e tempo ei e mas grandinan, e mas bieunan como rebelde. No, Golden Treasure no. Pero en general, Henry sí, Henry sí. Henry sí ta mas rebelde. So, e canticanan cu nos ta toca ta mas rough. Anto, e ambiente rond di nos, manera laga bisa nos toca, laga bisa nos toca na un lugar. Bam. Nos bisa, mañana Santo Largo, 1 or, stop enanan. A nos ta bai toca, cabe toca, nos ta bai haci loke nos tin cu haci, bai cas bai drumi, ban girasole, nos lanta, bai abou. Nos yega na Santo Largo, ya tin 40, 50 auto para caba cu musica toca, cu jog, cu, sa kico mi kier? Anto nos ta yega enanan, yen di hende caba nan ta warda bo. Anto cual ta great. Y cu musica rough ta? Musica den nan auto. Pero cu CD, of tema ta CD, Cassette. Cartridge. Cartridge? Aha. E ta manda un Wow. un algo asina que ta. Mas grandi cu cassette, mi ta Mas imagina. Grandi cu cassette. Pero cu Ito mencionando musica, musica mas rough, ke men rough den Letra tambe, letra y No, pero ami género semper, musical? ami, ami ta semper ta check mi letra. So, mi mama ta permiti mi canta algo cu ta no ta Foi klap. sla, Foi ok. sla. Ma, wanneer, na tempo nos ta na Curaçao chiquito, e, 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 e familia Ma, e, Hortansia Marta, nan a canta cantica di, e, Ah, ese- Mama, mama, Aha, si. tempo ta na bida. Mama ta bisa mucho sera bo. Bo mama ta na bida ainda. Ah, Awor ke awor awor canta. No, se- mane, bo canta cantica, si ta bisa algo fout, mama ta corrigi mesora. Ok. Ma si bo ta canta. Pero awo e, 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 e pregunta of e comentario di mi di musica rough, si bo link ku nomber di band, e, ki ora ku mi wak e nomber ki eigenlijk mi ta pensa riba e cruz di Cristo, sei ta tin poni riba dje. Kon bin e ora kies Inri i toca cantica rough? Mi no sa kiko ta rough pe e tempo ei, No, pero pero e letranan ta ok, no? Bo ta pone, bo ta pone letra ku ta influensha robes. Ami nunka gusta esei. Ami, mane, ora mi ta toka, si un hende bini na mi fiesta e hasi algo ku mi no ta gusta, mi ta para e drum, gruk, mi ta baha bai, mi ta bai seka dje, Gayo, pa bin pa daña nos fiesta. Nos ta tin komo dos shen mucha muhé ku ta bai unda nos toka. Asina, si mi bringa, anto e mama ta bai laga e mucha bai mas. Anto mi ta bisa bai kana ke kai, mai binti gai ta kana tras loko bringa. Mi bisa, no, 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 mi ta bringa mi ta bai gai afó, mi ta bisa, bo paga dies florin, bo kuma koi bebe, kumpra un Heineken speo, loke ta bebe, bo ta bin otro bia bo bin pa fiesta. Wow. Pa cool off e kos mesora. Oh, Mi meta, mi meta polis meta kos. E tempo e entrada pa un fiesta ta ta kiko? Un Dies florin? florin, dies florin ku Dies sinku florin. florin. Ok. Dies ku sinku. I Mucha meta paga sinku, mucha meta paga dies. I pa bebida i tot e kara Eh, kuanto mas ta o menos kosta? tambe, sinku florin, dies. Ok. Pero ya ku ta fiesta di hoben ta tin alkohòl of? Si, Si, ta tin alkohòl. Eh, Ok. nos ta di hoben. Ta diesocho aña bai ariba kaba. 21. Si. Ok. Nos ta gran, mucha gran. Kua tabata e mihó lugá pa fiesta den e tempu ni? Den añanan setenta. E lugá ku ta atraé mas o menos ta Commodores di Sabaneta. Ok. Commodores Bike Club. Net na skina, e bieu no, no esun nobo. Esun nobo. Esun bieu. Esun nobo tambe ta yena yen yen. Pero e bieu tabata ègt e lugá. Awor, des, banda di esaki, òf ban ban pone despues di esei, ta tin Otro lugarnan cu a bira the place. Na San Nicolas Chinese Club ta pone bon fiesta. Ok. Awor tin un Chinese Club nobo, no? Si. Anto Orquídea Club. Si, ta na na unda? Na San Nicolas. Tambe. Don Bosco Club, Sint Maarten Club, Lago Heights Club, Hotel Workers Union. E den Wow. nos a toca cu First Amendment. Ah, e otro grupo cu Otro grupo cu cu Ito trompet, tabata. cu saxofon. Tremendo grupo, hoor. Club Sur Surinam, ultimo Surinam. tempo m'a scucha hopi di dje, e no El a ta, bi- e no ta No, el a bira mis, un existi. misa hoor. El a- nan ta si- Ah, e ta un misa hoor. E ta misa. Oh, dus e, e gebouw te si Nan ta hoor, us'é oké. pa misa. Ma kere cu e ta No, verval nan of ta, nan zo. ta pone fiesta, maar Bonaire Club tambe ta verval. E ta, e ta, e ta full destruí. Na Den Bonaire area di, di playa tabata tin echt Club the Caribe, place to Club be. Caribe, Tivoli, nos ta toca den Tivoli, Club Caribe. Ok. Dus dat tin Eh, hopi hot- club, Ito? Dat, eh, Bani Pova, dat tin Bani, no, dat tin, eh, ay, ay, Hotel Workers Union. Aha. Dat tin un club grandi na Bani Pova. Nos ta toca nanan cu First Amendment. Ba, e banda. Anto, Mi ta corre banda, un tempo dat tin un lugar yama Reef. Buchi Wouters tin Reencarnacion. Hunto cu e rumannan Samson, bon banda. Cu Efraim Benitez ta canta cu nan. Samson cu ta toca. Abad, Wiwi ta toca nan, Wiwi, José Wiwi ta toca nan tambe. Awor mi ta corda cu prome cu e programa Ito di cu mi tambe, boso a toca na Basiruti. Basiruti, esey Se- tema de, esey ta ki tempo? Carlos Camara, esey ta ora su cuminsa nobo nobo. Ok. Cu Golden Treasure toca mas pasobra eigenlijk Golden Treasure nunca kibra, no? Len cu Cliff a caba school nan ta bay studia na Hulanda, anto nan a bay. Anto Rufy ta keda toca mas, ami cu Wiwi a busca defunto Lionel, anto Gil ta nos brother, nos lanta banda, Henry. Ok. Pasobra Golden Treasures toch despues nan a retoma y Sí, pasobra nan nos no a kibra toca. nunca, pasobra motibo di school, no? Motibo di estudio, Estudio, etcetera. nan mester a busca nan Ok. papelnan. Conchele, mi a scucha nomber di hopi club cu awe no, no t'ey mas y No mi, mi t'ey. ta sinti cu e tempo dat tin Ta tin hopi hopi plantage actividad. tambe, San Isidro, cu bien di lugar cu ta pone fiesta. Plantage? Ah, mane Si. lugar cu nan ta traha picnic, picnic place. Aha. Ah, den, den, den cunucu asina aki. Ta tin base einan. Nos ta toca den base einan nos toca. San Isidro? San Isidro. Anto esey tabata keda na unda? Banda, bo sa unda ta tin? Banda Floramar, Floramar no, es otro lugar cu ta bende mata. Fantastic Garden. Fantastic Gardens. E banda ta tin. Mi sa San Isidro ota. Entonces nan ta fiesta nan kiko riba djadumingo. Riba djadumingo. Gewoon djadumingo tardi. Nan a pone, nan a pone basa e wielnan di El Marco nan ta lora cable. Grandi. Nos cada un un wiel so. Nos ta para riba dje toca. Mi ta corda ese cantica. Obladi, oblada, life goes on. E katrolnan? E katrolnan. Esei tabata e stage? Esei ta, cada un, nos cada un. Di lente ta grandi pasobra e drum ta tuma hopi lugar. Pero mane ami den un katrol chikito klef, nos tur para riba un katrol. Hopi nice. Grace hoor. Hopi nice nos scucha esei. Y mi ta imagina cu na programa na television na Aruba tambe y to na toca masha hopi me. Oh, nos toca basta. Diferente di programanan cu tabata tin. Difunto Tico Kiperi, Ronnie Marugg. Nice. Nos toca hopi na televisión. Mi ta imagina cu esnan cu ta mirando cu cu tambe a biba e tempo nei por ta como fanatico di e gruponan aki, fanatico di Ito of esnan cu por ta ta mirando cu tabata un dje musiconan, Ito lo a tira nan bek den tempo cordando bon tempo, cordando dushi tempo. Tin malo pero bo mester corre malo, bo ta corre mal paso e tin mal bo corre malo di ta bo cu nada. Pero e malo nei nan tabata hopi of? No, No, ok. bo ta bo ta no. Basta bo sigui, e ke e ke ta pa bo sigui dilanti y no laga nada stroba bo. Ok, y mi ta imagina esey ta e actitud cu a pone cu awe y to tin 58 aña Den haciendo musica. esaki. Y nunca, no, never give up. E ta bay mal, tin cos ta bay malo, mane. Ya. Ki- Mi tin gana, mi tin gana papia riba e kos mal nan. Ki, si mi, si mi pidi Ito duna un konseho na e músikonan ah, ku ta hóben awo, Ah. ku awo apenas ta kuminsando nan karera, ki konseho un músiko di 58 aña di eksperensia den e mundo di entretenimiento, ki konseho Ito por duna nan? No hasi nada, ku ora bo yega bo kas bo tin ku sak bo kara pa bo mama ku bo tata. No hasi nada di eseinan. Nada ku bo tin haña bèrgwensa di bo mes pasobra bo no a kumpli pa kiba un regla. I semper hasi bon i kuida tur hende ku ta den bo fiesta, kuida nan, no abusá di nan. Ok. Sa ke men? Nice. Promé ku mi bai na, so mi tin parti den un pro den mi programanan ku semper mi ta na final hasi preguntanan lihé. No problem. Um, Kiko mi por imaginá ku den, ban pone fin di dékada sesenta, setenta, kiko mi por imaginá ku tabata e pago pa un band? Pa toka pa un fiesta òf toka den un hotel, kiko tabata mas o ménos, kuantu florin nan tabata paga? Nos tabata kobra ocho florin, pero nos tabatin ku toka seis ora si. Seis ora largo? Si, nuebe te tres. Ok. E fiesta no ta nueve pa uno, e tempo no nueve te tres. Ocho shen, de, esaki ta den década 70 mas o menos. Eh, sí, paso set, comienzo di 70. Ok, Paso wow. Golden Tres ta 60. Y, y pa cuanto músico mas o menos? Cinco? Nos ta cuatro. Cuatro músico? Cuatro músico. Ke man, dos shen florin cada un, ta basta bon ito Sí. pa, pa e tempo ni? Vamos lá, pompa. Pa, Qua, sí. Cua trabou un aña ku bo ta dos shen No, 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 Pero ne nos ta tempo train ni. duro, si nos train casi tur dia, no? Ok. Cantica na cantidad. Nunca bo tin toca mesun cos. Tur bo ta sorprende hende con cantica nobo. Ok. Interesante, den cu, cu, cu e tempo ni bo ta haya pa un toca dos shen florin. Cu awendia mi ta imagina sowieso Tene e mi ta dos cobra shen dos shen ei ta... Ah! Dus tempo a cambia, pero... Ok, pero e, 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 Esey, nan por pagué, anto Ja. bo ta kibra e ambiente, bo ta, bo ta, bo ta, bo ta yuda nan tambe y bo ta Sí. yuda bo curpa. Pasobra e ke dos shen bo por haci algo cu no e bon. Sí, sí. Y e persona cu ta paga bo, e tin mester bay hostel pa paga bo. Pasobra bo ya shen hende bo ta saca bo placa. Ja. Awo, y ta ora mi a menciona cu desde preguntanan fast. Normalmente ora mi tin invitado den mi programa, mi ta haci 20 fast fact questions. Dus cu, cu Bo e por ta preguntanan pret of no, pero ta preguntanan cu mi ta spera mi guest por contesta lihe. Mas lihe posibel. Ah, Ok. Pero den mi caso tin biaha mi ta haya e contestanan tin biaha interesante cu mi ta haci un pregunta extra of No so. problem. Y hopi biaha ta preguntanan cu mi no ta wak. Dus Ja. preguntanan cu mi no a wak nan ainda, uma haya nan. Abo haya nan. Ok. Abo mes scribi nan si of? No, no, no. Bo ta haya nan Mi ta si? haya nan di e team eigenlijk cu ta Ok. tras di, tras di camera, nan ta manda e E ta preguntanan hari, pa mi. e ta hari Anto, ok, mi ta cuminsa cu e prome pregunta. Ja. Mi ta wonder si Ito, Ito por corda e cos aki. Cuanto gasolin tabata costa den añanan 60 y 70? Ja, menos cu un florin mi ta kere. Menos cu un florin Menos pa cu un litro. florin. Ok. Describí e color oro na un hende ku ta siego? Ja, e nunka wak oro den su bida. P'esei mes, deskribí e koló. Algu ta blink bunita. Blink bunita? Ok. E ta karo tambe. E ta karo tambe, ok. Kua ta e presentashon durante e 58 añanan aki ku mas hopi a impreshoná Ito? Wow. Esei ta un. Ora mi a kanta Calypso Contest. Ki aña? What? Abo bin canta Himno di Aruba. Serio? Sí, Rubén a presentabo. Mi, mi tabata mucha? No. No. Ah, recien. Sí, sí. Papa 2017. Algo así. Ne? Y tu a canta Calypso? Sí, mi canta eh, Mónica. Mónica, mamá. No, mi tengo que buscar eso, mi no te acuerdo, sí. Eh, Iván Juan se grabé para nos. Mónica. Bonita No, jammer, e dia ei mi no a keda full e festival, ke men mi no a... No, pero nos a canta prome, prome, sem, dos, tres biaha bai, tur biaha koi number one. Ke men mi ta tei. Sí. Mi di ku bai skucha atrobe. Bo mester a canta e himno di Aruba, Aruba Dushi Tera, anto... Dje Ito a subi? Djespues nos a subi. No, mi ta tei. Mi ta, mi tin ku bai skucha ei. Monica, Nachi cantica, bon cantica. Calypso. E gai pianista Randy. Interesting. Ok. Kua ta e instrumentonan ku Ito por toka? Drum so. Si? Mi bai kitara les, Ok. pero mi por a toka kitara. Ora den break nan ta toka rock and roll, mi ta bòl di kitara toka drum riba dje. Dus Ito ta un bon perkushonista. Ja. Ok. Kiko Ito ta hasi Ora ku Ito lubidá palabra, tanten ku Ito ta kantando. Esei ta pasa hopi, mi ta trena bon si, mi ta bai trena bon, pero mi ta pone mesun palabra. Ah, ami tambe ta hasi algo ta zona. Algo ta zona igual. Si, ami ta lubidá palabra. Pero bo ta bisa duidelijk tampoco, bo ta mane. Ok, kiko ta e bebida pa refreská stem durante un evento? Biña kòrá. Basta ami ta hasié, anto Sí? e ta, e ta, mi ta konsehá tur hende hasié. Biña kòrá. Pasobra ami tin, anto e djente plastic, mi ta bisa e manera Sí? ta. Anto e biña kòrá ta laga bo boka rementá awa. Anto bo, bo ta, e ta dushi i e bo ta, bo ta bira un tiki, bo ta haña smak Ta tambe. kente sanger un tiki tambe. Sí. Ok. Kon Ito ta definí éksito? Éksito ora bo yega un lugá ku tur hende ke papia ku bo, tur hende ta kuida bo, tur hende ta bin bisa. Ok. Kiko ta e kuminda lokal preferí? E plato lokal preferí? Lamb chop. Lamb chop? Ok. I, i, ok. I tot, mi ta imagina, sa kita ta e plato preferi pa hopi aña, prome ku Pa ito, basta, pa basta aña. incluyendo tempo ku ito ta biba na Hulanda? No, Of na el a bira Hulanda parte despues? biefstuk. Parte biefstuk. Hey, ora mi kabe come ta Kiko ta, kiko ta ito su genero musical preferi pa toka i kanta? Ta imagina, no, mi por contesta pa ito, pero Kanta ki Beatles nan. Sí, ok. Ito ta un persona ku lo purba fix algo promé ku buska ayudo of ito ta buska ayudo promé? Mi ta purba. buska manera di fix algo promé buska ayudo. Ok. Kua snack segun Ito no por falta na un fiesta lokal? Huevo. Huevo. Tu era ta contesta huevo con huevo llena. Ok. Kua ta e promé auto ku Ito a yega di kore? Un Datsun 1000 chikito. Anto. E ta slip, ma e yega un birada, e ta bai te abanda. Datsun 1000, so mi ke bai wak su potret. Anto, Ito ta kòrda kua aña esaki tabata? Of kuantu aña Ito tabata tin? No, ma mi mira wes ku 41 aña. Sí? Mi ta, tur ku mi ta bebe hopi, anto mi ta keda pompa ku auto. So mi ke yega kas bon, anto Ora mi a saka mi rebe, mi a stòp di bebe. Mi ta bebe dos serbes pa boi kas, pa boi na playa. Si mi ke bebe mas, mi ta para e outo, anto mi ta bai na pia. Anto mi ta kanda di mi kas, mi yega Bonaire Club, mi ta bisa, no, mi tin gana di drumi. Te bek nort. Pero e Datsun aki, i ta kore ku ku kuantu aña? 41 aña? 41 aña. Ah, ok. Ese mi prome outo. Awo, ban supone ku Ito ta bay traha un T-shirt pa e grupo Back on Track, cu ta e shirt aki. Awor si Ito tin cu pone un lema riba e T-shirt einan, dus sowieso banda di e nomber di Back on Track, ki lema Ito lo pone? Haci bon so. Haci bon so. Nice. Kico ta e miho recuerdo, of no, kico ta e recuerdo mas placentero di e pandemia cu Ito tin? E union di famia. Sí? Ora nos nos hañ'é, de laatste ora nos hañ'é, nos a brasa otro, pasobra nos a a bai entiero di Walter, cuando afscheid no, esei ta algo straño pasobra en ta manera un entiero, ta manera e gai ta bai biaha un lugar caminda bo bai, anto bo tin nan. Anto e nan a haña un tiki covid, mi a yega cas un verhoging di calentura, anto pasobra mi a haña diarea, otro dia mi a bolbe haña verhoging, despues a bai. Anto mi yu a hañ'é tambe, pero nan a hañ'é di ku garganta malo. Ami no a hañ'é garganta malo. Nan a hañ'é dos, tres dia tambe. Nos kada un a keda tres dia ku e kos. Despues el a bai tambe. I Pero awor mi tin antistof. Korekto. Pero awor un, un, manera Ito a bisa, un di e mihó of e rekuerdo mas plasentero ta union den Union den famia. famia. Nice. I mi sa, no so, nan bo ta na Merka, tur parti di mundu. I La tin manera, mas. e la manera e hende mester a uni. Pasobra niun hende sa ta sigur ki mañana ta trese pa nan. Anto si bo si bo bira un team, anto bo ta por enfrent'é mas mihó. Sí, ta bera. Nice. Nos tur tin un bucket list, un lista di di destinashonnan ku nos ke bishitá ainda di vakashon. Kiko ta kiko ta number un riba Ito su su lista? Costa Rica. Serio? Serio. Nunca ito a bai Costa Nunca Rica? bai. Ok. Pero Kua no sea te realidad hende, ahí? hende, bo tin hende ku lo bunits aki. Mes como ora mi Medellin, Medellin eh, tur hende bisti bachi. Ta freu, freu, Sí. freu, mane airco, airco pafó. Sí. Grei, a mane sei grei. E, ami bai Costa Rica un biaha. E hendenan ta hopi amabel. Amabel. Nos ta mane nos mi ta I kere. e lugar ta ta Tremendo, bunita. Bun, i e clima ta hopi Tende dushi, ma pero tende, pero no, e lugar ta, e hendenan ta hopi amabel. Anto no tin solda einan, toch? Ami no ta corda di a wak soldaat. Otro polis no tin, otro mes. No, mi no ta corda di, polis mi no ta corda, pero soldaat mi no a corda di wak, pero mi ta imagina lo mester por tin. E tin algo no no tin soldado, no tin Pero polis. hendenan ta hopi amabel, hopi amabel. Esei echt keda ku mi i segun mi hopi pais, bon esei ta Midden America, pero paisnan latinoamericano, Mane Colombia, Costa Rica, nan mes ta produci nan mes un vegetalnan etcetera. Anto ora bo come nan cuminda bo ta echt sinti e ta fresh, no? E ta, Sí. e ta no ta importa. Na, na Medellin ora bo bebe leche so, mane crema so den bo boca, e keda pega. Oh, mi tin cu puru esey ainda. Mi, mi, cu Bogota so mi Medellin, conoce. Medellin ta great. Y to ta mas activo durante dia of anochi? Anochi y den dia. Den dia, den dia mi tin cu haci trabou di cas. Anochi mi ta traha di mi canticanan, train mi condicion. Un pregunta cu no ta aki den e trabou di carpinté, sowieso ito ta haci ainda? Famia. Na gewoon ora mi ta yuda. Wanneer ora cu e trabou cu mi tin haci na carpinté na cas, mi sobrino ta bin haci nan, pero tin algun cos cu mi ta yuda manera yena e buraconan. Kico placa ta significa pa ito? Bo mester dje bo biba pero ente mente. Paso wak tene ku hopi plaka nan ta felis tog. Mi a mete bo felicidad ta bal mas ku tur plaka. E kona ku bo ta gosa di dje plaka no por paga nan. Plaka no por kumpra nan. Awo ki ito ta prefera? Riko na memoria, riko na plaka of riko na salud? Riko na salud. Ok. Kua ta e promé LP ku Ito a yega di kumpra? Es un piramid di Earth, Wind and Fire. Mi a kumpra na Hulanda. Pasobra mi ta tin toka disko, mi ta tin tape recorder, nada mi ta tin. Mi ta bai na Cliff pa pa siña nan. Ora mi biba na Hulanda, mi mi ruman muher ta tin toka disko, enton mi a kumpra mi promé disko. Dus e piramid di Earth, Wind and Fire. Mi ta bai buska e nomber di e LP. Tin cancion cu Ito sa toca cu ta pone Ito bira emocional? E boleronan. Sí? Mane Marco Antonio Solís, e ta touch bo pisa man. Con bin? Pasobra e letranan ta mane bo tin gana pa bisa un hende esey no. Anto Ok. E ta e ta e ta e ta e ta sali di paden anto mi ta canta basta cantica di Marco Antonio Solís. Anto Nice. e ta dal bo duro. Se letra no ta touch bo te adentro. Ama pensa por ta Ito lo bai bisa e ta recorda mi di mi infancia of algo asina, pero no. E, No, e, ta- e ta nobo, cancionnan nobo ki ta, si, nan ta berdad hopi profundo na letra. E gai ta bon, Si, e gai ta Marco bon. Antonio berdad ta hopi E ta- bon. e ta canta bon tambe. Awo Ito, mi, mi no ta haci e pregunta aki na tur hende cu ta bishita mi den e programa, pero Considerando cu mi tin un persona mi dilanti cu ta un colega artista y cu 58 aña di su bida consistentemente, continuamente a a presentá, a toka, a kanta. Mi konosé e sintimento ei di bo ta duna, bo ta duna hopi di bo talento, di bo kreatividat. Unda bo bai, bo bo por mishi kuné, pero pero bo a touch kurason, bo a inspirá alma. I den 58 aña e almanan ei ta miles i miles i miles di alma i hopi di nan i tu no ni konosé, mi ta imaginá. Kon un artista, un músiko ku un trayektoria di kasi 60 aña den músika, Den e kaso aki Ito Stamper. Un dia of e dia ku físikamente Ito no tei mas. Kon Ito ta deseá di wòrdu rekordá? Ya, ta un pregunta hopi tòf. Pero gewoon, ora ku mi, tur loke mi, loke mi traha riba dje ta komportá mi mes bon, hasi tur kos bon, pa Dios ta bisa, no? Ora bo ta bon ta difísil pa nan tumba bo. Dus wòrdu rekordá komo un un bon hòmber, un bon hende. Bon hende. Ok. Pues esei ta bal mas ku tur kos. I tu no ta un un hende maripará ku ta buska fama, ku ta buska rekonosementu, pero mi ta imaginá ku ku ora ku ku un hende para ketu un rato i i rekonosé ken ta Ito, kiko Ito a hasi den karera, e mester por ta sinti bon. Esei ta laga bo kurason bati Mane mas ku bo ta binta e naiter den dje. Paso, wak, bo no ta hasié pa nada, pero ora un hende rekonosé bo, e ta e ta sinti bon, e ta sinti bon. Mi sa kon pa splika e tampoko. Nice. Pero esei mi ta haña ta bal mas ku plaka, mas ku tur kos. Well, mi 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 ta spera ku ku esaki por sirbi un tiki ora komo Nos por hasi mas, I mean, nos por hasi un anochi dediká na Ito Stamper ku músika. E koe lo ta great, I mean, hallo, e ta nice pa un artista mak mee esei. Pero mi ta spera ku tanten ku Ito tin bida, tanten ku Ito tin salud, tanten ku e stem t'ei, e mente t'ei, ku Ito por sigui deleitá e oreanan, e almanan, e kurasonnan, e mentenan ku bon músika. I mi ta wak ku ainda tin hopi energia, ke men. Mi ta pensa e stop Zomaar. Ok, Algo nice. mi, unless mi algo ku, ku mi por hasi mas, mi ta stop. Pero pa mi mes, mi, mi pensa mi ta sigui te 100 aña mes posibel, si ta posibel. Well, mi ke desea Ito hopi éxito. Ey, ta un placer. I e placer ta di mi, Ito. Danki pa acepta e invitacion pa ta kinan na Ta W great, ta Manor. great. Hopi éxito, hopi forsa, hopi creatividad pa sigui. Den e caso aki, awor aki cu Back on Track. I danki pa a acepta. Ma lo debe bisa algo. Back on Track ta prome banda cu mi tin e disciplina ta hopi halto. Oh, Nan ta, nan ta, nice. nan ta, mane, e, e cambiamento di banda no sos di pasobra mi ta sinti como mi mester hende miho of nada di cone. Esun cu ta haci best ta keda. Si bo no ta haci bo best, ta busca un otro pone bo lugar. Nice. Well, éxito cu esey, Ito. Spera Danki pa haciendo hopi aña di, di, di entrega. Y nos ta spera cu djasabra e publico cu tey Aprecié. Lo ta, lo ta echt aprecia loke cu Back on Track lo bay haci den Cage Nightclub. Y, y danki pa ta, ta, ta available y ta dispuesto pa alegra e corazonnan aki. Y basicamente esaki ta un, un evento pa nos fundacion por recauda fondo pa nos por sigui haci nos proyectonan cu nos ta haciendo. Specificamente documentario cu ya mi a menciona caba den e programa, un documentario cu ta bay focus riba e storianan cu no a wordo conta ainda di nos himno, storianan cu no a wordo conta ainda di nos bandera. Mostra sa sinti cu e no por laga e programa pasa sin cu e ta aparece den camera. Pero sigur Ito, nos ta nos ta wak otro djasabra awo den Cage. Bia mas exito, pero mas cu esey hopi hopi danki pa acepta e invitacion. Placer. Na abo cu a mira, hopi danki pa acompaña nos awe. Danki pa ta pendiente semper di Na Cas cu Edjean. Awe atrobe un otro programa hopi interesante, hopi inspirativo pa mi, di por combersa cu un artista y un musico di 58 aña largo di trayecto, di, di, di entrega y di por inspira y motiva unda cu e bay. Y si bo ta amante di musica di añanan 70 y 60, nos ta topa djasabra awo. Nuebe ora ta cuminsa den Cage Nightclub. Prome cu credits nos ta corda bo un bia mas cu e special announcement cu nos ta traha pa recorda bo di e fiesta aki. 35 florin so pa entrada, comunica cu nos pa bo entrada pa bo disfruta di Back den Tempo cu Back on Track di Ito Stamper. Tur cos bon. Ban recorda e dushi tempo cu gasolin ainda tabata pagabel. Den Cage Nightclub, ku e tremendo músika i ambiente di e époka di 60 i 70. Djasabra dia 2 di yüli ku e banda mas groovy di momento, Back on Track! Entrada solamente 35 florin, obtenibel komunikando na 569 5442. Back to the 60s and 70s. Bin baila, kanta, rekordá i disfrutá di otro tremendo fiesta back den tempu dia 2 di yüli den Cage Nightclub ku Back on Track Band. Kuantu tabata kosta gasolin den añanan 60 i 70 trobe? Bin konta mi! 569 5442 t'e number. Reservá bo karchi i nos ta topa den Back to the 60s and 70s den Cage Nightclub. 35 please.